El eco de una risa. Eso es lo primero que escuchamos, ¿verdad? Javier Solís, el ídolo, el rey del bolero ranchero. Dicen que en sus últimos días, antes de entrar al quirófano, bromeó con los doctores. Les cantó una estrofa de payaso, desafiando a la muerte con una sonrisa. ¿Quién diría que esa melodía, esa risa, sería la antesala de un silencio que aún resuena en el alma de México? Bienvenidos, queridos amigos, a El Biógrafo Nocturno. Soy su acompañante en este viaje a través del tiempo y la memoria. Dejen que sus hombros se relajen, liberen la tensión de la mandíbula. La noche nos envuelve con su manto de estrellas y secretos. Acomódate en tu sillón favorito, cierra los ojos si lo deseas, y permite que mi voz te guíe hacia un oasis de serenidad mientras desentrañamos la historia de un hombre cuya voz conquistó al mundo. Imaginen por un instante el polvo dorado de Tacubaya levantándose al paso de un niño humilde, Gabriel Siria Levario, un muchacho que respiraba música en cada rincón. Un joven que soñaba con el canto mientras trabajaba como carnicero, puliendo su voz en las plazas y cantinas. Un diamante en bruto, destinado a brillar con una luz propia, a trascender el tiempo y el espacio con sus interpretaciones llenas de pasión y melancolía. Desde sus humildes comienzos hasta convertirse en el ícono inmortal que conocemos, Javier Solís dejó una huella imborrable en la música latina. Su voz, un bálsamo para el alma, supo fusionar el arraigo de la ranchera con la cadencia del bolero, creando un sonido único y personal. Un legado que sigue emocionando a generaciones enteras, un testamento de su talento y su carisma inigualables. Aquí, en el Biógrafo Nocturno, queremos leerte. Cuéntanos desde qué ciudad nos escuchas, qué hora es allí y a quién deberíamos dedicar nuestra próxima historia. También te invitamos a seguir el canal, activar las notificaciones y darle me gusta a nuestros videos. El 4 de septiembre de 1931, toma una respiración profunda, siente el aire fresco. En Tacubaya, Ciudad de México, el aire olía a tierra mojada y a tamales calientes. Un polvo fino, constante, cubría las calles estrechas, las casas de adobe, los sueños de la gente. En ese ambiente, Gabriel Siria Levario, un nombre que apenas presagiaba el destino, llegaba al mundo. Su cuna, una familia humilde, trabajadora. Los días eran largos, las noches cortas. Pronto las dificultades familiares lo llevarían a ser criado por un tío, un hombre bueno, aunque de pocas palabras. Cierra los ojos. Imagina el patio de esa casa, el sol golpeando las paredes, el canto de los pájaros. La infancia, un lienzo inacabado. La escuela apenas hasta quinto grado. Suficiente, tal vez, para sembrar la semilla de la curiosidad, el gusto por las letras, la necesidad de contar historias. Ya desde entonces, en los festivales escolares de Tacubaya, su voz comenzaba a destacar. Un hilo tenue, una promesa que se dibujaba en el aire entre risas y aplausos. Descansa tu mente. Las voces de la vecindad. Un caleidoscopio de sonidos que formaron su banda sonora personal. El pregón del vendedor de frutas, el silbido del afilador, el ladrido lejano de un perro. Y, por supuesto, la música. Canciones que escapaban de las radios, melodías que nacían en las cantinas, serenatas improvisadas bajo la luz de la luna. Los mercados eran un universo aparte, un laberinto de olores fuertes, colores vibrantes, gente que iba y venía con prisa. Ahí, entre los puestos de carne, las montañas de chiles, el bullicio constante, Gabriel aprendía a observar, a escuchar, a sentir el pulso de la vida. Date un momento para sentir la calma. Pero la vida implacable exigía su cuota. De niño ayudaba en lo que podía. Luego llegó la adolescencia, el trabajo duro. A principios de 1948 lo encontramos en La Providencia, una carnicería en la colonia Condesa. El olor a carne fresca, el filo de los cuchillos, el peso de la responsabilidad. Y aún así, en medio del trabajo, la música persistía, como una llama que se niega a extinguirse. Después de la jornada, Gabriel buscaba a los mariachis. En Plaza Garibaldi, en la calle Honduras, cantaba rancheras con pasión, con entrega, con la esperanza de ganarse unas monedas. Respira hondo y exhala lentamente. Era una época de sueños y sacrificios. Un camino empedrado pero con una meta clara, vivir de la música. Por eso, en 1948 forma el dúo Guadalajara.
Luego el Trío Flamingo, que más tarde se convertiría en el Trío México, junto a Pablo Flores y Miguel Ortiz Reyes. Actuaciones en restaurantes, noches interminables, la búsqueda de un estilo propio. Durante los años 40, Javier Luquín era su seudónimo. Bajo ese nombre participaba en competencias de canto, buscando el reconocimiento, la oportunidad. Admiraba a Pedro Infante, lo imitaba, trataba de capturar su esencia, su carisma. Aunque en el fondo sabía que debía encontrar su propia voz, su propio camino. Relaja los hombros. En 1950 llega el primer contrato discográfico. Un pequeño paso, pero un paso al fin. Graba sus primeras canciones, Punto Negro, Tómate esa copa. Aún no era Javier Solís, pero ya se vislumbraba el talento, la capacidad de emocionar, de conectar con el público. Un talento en ciernes. A principios de 1955, la vida le tenía reservada una sorpresa. Es contratado en el Bar Azteca por 4 años. Ahí su nombre cambiaría para siempre. Manuel Garay, un hombre sabio, le sugiere adoptar el nombre de Javier Solís, un nombre que sonaba a destino, a promesa, a leyenda. La serenata en el Salón Azteca, un remanso en el torbellino de la vida, noches llenas de música, de aplausos, de miradas cómplices, primeras ovaciones, el reconocimiento del público, la confirmación de que estaba en el camino correcto, y tal vez el primer amor, una flor que se abría en medio del asfalto. Las luces del Salón Azteca, tenues y cálidas, reflejadas en los ojos del público, el tintineo de las copas, el murmullo de las conversaciones, la atmósfera embriagadora de la noche. Javier Solís, con su voz inconfundible, tejiendo historias de amor y desamor, de alegría y tristeza. Su voz, un puente entre el alma y el corazón. Imagina la melodía suave que acaricia tus oídos. A mediados de 1955, un encuentro fortuito cambiaría su destino. Julio Rodríguez, del trío Los Panchos, lo escucha cantar y queda impresionado. Lo recomienda para una audición con Felipe Valdés Leal, de Discos Columbia. Una oportunidad única, la puerta a la consagración. La audición, un momento crucial. Los nervios a flor de piel, la incertidumbre del futuro, la esperanza de alcanzar el sueño. Felipe Valdés Leal, un hombre de olfato musical, escucha atentamente y decide darle una oportunidad. Dale un respiro a tus pensamientos. A finales de 1955, Javier Solís aprueba la audición. Graba su primer sencillo, ¿Qué te importa y por qué negar? El inicio de una carrera meteórica. La confirmación de que el talento, cuando es auténtico, encuentra su camino. El 15 de enero de 1956, Discos Columbia lo contrata formalmente. Un contrato que sellaba un pacto con el destino, el comienzo de una leyenda, la historia de un hombre que, con su voz, conquistaría el mundo. Garibaldi, el corazón palpitante de la música mexicana, un lugar mágico lleno de historia, de tradición, mariachis de todas partes, vestidos con sus trajes charros, cantando a viva voz. El Mariachi Metepec, uno de los más reconocidos, lo acoge en sus filas. Javier Solís, con apenas 16 años, se une a ellos. En Garibaldi aprende los secretos del oficio, el ritmo, la melodía, la armonía, pero sobre todo aprende a transmitir emociones, a conectar con el público, a contar historias con la música, forjando el alma musical en el corazón de México. Permítete un instante de silencio. El Mariachi Tenampa, un lugar emblemático de Garibaldi, un templo de la música, un refugio para los amantes de la ranchera. Ahí Javier Solís cantaba con pasión, con entrega, con la fuerza de la juventud. Pulía su voz, afinaba su estilo, se preparaba para el futuro. Garibaldi, un crisol de talentos, un lugar donde se forjaban las leyendas. Ahí Javier Solís encontró su lugar en el mundo, el mariachi, su escuela, la música, su pasión, la voz, su destino. El 4 de septiembre de 1931, toma una respiración profunda, siente el aire fresco. En Tacubaya, Ciudad de México, el aire olía a tierra mojada y a tamales calientes. Un polvo fino, constante, cubría las calles estrechas, las casas de adobe, los sueños de la gente. En ese ambiente, Gabriel Siria Levario, un nombre que apenas presagiaba el destino, llegaba al mundo.
Su cuna, una familia humilde, trabajadora. Los días eran largos, las noches cortas. Pronto las dificultades familiares lo llevarían a ser criado por un tío, un hombre bueno, aunque de pocas palabras. Cierra los ojos. Imagina el patio de esa casa, el sol golpeando las paredes, el canto de los pájaros. La infancia, un lienzo inacabado. La escuela apenas hasta quinto grado. Suficiente, tal vez, para sembrar la semilla de la curiosidad, el gusto por las letras, la necesidad de contar historias. Ya desde entonces, en los festivales escolares de Tacubaya, su voz comenzaba a destacar. Un hilo tenue, una promesa que se dibujaba en el aire entre risas y aplausos. Descansa tu mente. Las voces de la vecindad. Un caleidoscopio de sonidos que formaron su banda sonora personal. El pregón del vendedor de frutas, el silbido del afilador, el ladrido lejano de un perro, y por supuesto la música. Canciones que escapaban de las radios, melodías que nacían en las cantinas, serenatas improvisadas bajo la luz de la luna. Los mercados eran un universo aparte, un laberinto de olores fuertes, colores vibrantes, gente que iba y venía con prisa. Ahí, entre los puestos de carne, las montañas de chiles, el bullicio constante, Gabriel aprendía a observar, a escuchar, a sentir el pulso de la vida. Date un momento para sentir la calma. Pero la vida, implacable, exigía su cuota. De niño, ayudaba en lo que podía. Luego llegó la adolescencia, el trabajo duro. A principios de 1948 lo encontramos en La Providencia, una carnicería en la colonia Condesa. El olor a carne fresca, el filo de los cuchillos, el peso de la responsabilidad. Y aún así, en medio del trabajo, la música persistía, como una llama que se niega a extinguirse. Después de la jornada, Gabriel buscaba a los mariachis. En Plaza Garibaldi, en la calle Honduras, cantaba rancheras con pasión, con entrega, con la esperanza de ganarse unas monedas. Respira hondo y exhala lentamente. Era una época de sueños y sacrificios. Un camino empedrado pero con una meta clara, vivir de la música. Por eso, en 1948 forma el dúo Guadalajara. Luego el trío Flamingo, que más tarde se convertiría en el trío México, junto a Pablo Flores y Miguel Ortiz Reyes. Actuaciones en restaurantes, noches interminables, la búsqueda de un estilo propio. Durante los años 40, Javier Luquín era su seudónimo. Bajo ese nombre participaba en competencias de canto, buscando el reconocimiento, la oportunidad. Admiraba a Pedro Infante, lo imitaba, trataba de capturar su esencia, su carisma. Aunque en el fondo sabía que debía encontrar su propia voz, su propio camino. Relaja los hombros. En 1950 llega el primer contrato discográfico. Un pequeño paso, pero un paso al fin. Graba sus primeras canciones, Punto Negro, Tómate esa copa. Aún no era Javier Solís, pero ya se vislumbraba el talento, la capacidad de emocionar, de conectar con el público. Un talento en ciernes. A principios de 1955, la vida le tenía reservada una sorpresa. Es contratado en el Bar Azteca por 4 años. Ahí su nombre cambiaría para siempre. Manuel Garay, un hombre sabio, le sugiere adoptar el nombre de Javier Solís. Un nombre que sonaba a destino, a promesa, a leyenda. La serenata en el Salón Azteca, un remanso en el torbellino de la vida, noches llenas de música, de aplausos, de miradas cómplices, primeras ovaciones, el reconocimiento del público, la confirmación de que estaba en el camino correcto, y tal vez el primer amor, una flor que se abría en medio del asfalto. Las luces del Salón Azteca, tenues y cálidas, reflejadas en los ojos del público, el tintineo de las copas, el murmullo de las conversaciones, la atmósfera embriagadora de la noche. Javier Solís, con su voz inconfundible, tejiendo historias de amor y desamor, de alegría y tristeza. Su voz, un puente entre el alma y el corazón. Imagina la melodía suave que acaricia tus oídos. A mediados de 1955, un encuentro fortuito cambiaría su destino. Julio Rodríguez, del trío Los Panchos, lo escucha cantar y queda impresionado. Lo recomienda para una audición con Felipe Valdés Leal, de Discos Columbia. Una oportunidad única, la puerta a la consagración. La audición, un momento crucial. Los nervios a flor de piel, la incertidumbre del futuro, la esperanza de alcanzar el sueño.
Felipe Valdés Leal, un hombre de olfato musical, escucha atentamente y decide darle una oportunidad. Dale un respiro a tus pensamientos. A finales de 1955, Javier Solís aprueba la audición. Graba su primer sencillo, ¿Qué te importa y por qué negar?, el inicio de una carrera meteórica, la confirmación de que el talento, cuando es auténtico, encuentra su camino. El 15 de enero de 1956, Discos Columbia lo contrata formalmente, un contrato que sellaba un pacto con el destino, el comienzo de una leyenda, la historia de un hombre que, con su voz, conquistaría el mundo. Garibaldi, el corazón palpitante de la música mexicana, un lugar mágico lleno de historia, de tradición, mariachis de todas partes, vestidos con sus trajes charros, cantando a viva voz. El Mariachi Metepec, uno de los más reconocidos, lo acoge en sus filas. Javier Solís, con apenas 16 años, se une a ellos. En Garibaldi aprende los secretos del oficio, el ritmo, la melodía, la armonía, pero sobre todo aprende a transmitir emociones, a conectar con el público, a contar historias con la música, forjando el alma musical en el corazón de México. Permítete un instante de silencio. El Mariachi Tenampa, un lugar emblemático de Garibaldi, un templo de la música, un refugio para los amantes de la ranchera. Ahí Javier Solís cantaba con pasión, con entrega, con la fuerza de la juventud. Pulía su voz, afinaba su estilo, se preparaba para el futuro. Garibaldi, un crisol de talentos, un lugar donde se forjaban las leyendas. Ahí Javier Solís encontró su lugar en el mundo, el mariachi, su escuela, la música, su pasión, la voz, su destino. Acompáñame, querido lector, en este viaje nocturno. Cerremos los ojos un instante, respiremos hondo y dejemos que la música nos guíe a través de la vida de Javier Solís. Recordarás seguramente aquellos años 50, una época de sueños y esperanzas, donde la música mexicana se vestía de gala para conquistar corazones. Javier, el joven carnicero de la Providencia, el muchacho que hacía vibrar Plaza Garibaldi con su voz, estaba a punto de dar el salto. Aún firmando con el seudónimo de Javier Luquín, imitador de Pedro Infante, un eco le rondaba. Mediados de 1955, Julio Rodríguez del trío Los Panchos, un nombre que resonaba con fuerza en el ambiente musical, le tiende una mano. Tienes talento, muchacho, debió decirle, deberías probar suerte con Felipe Valdés Leal en Discos Columbia. Quizás en ese momento Javier sintió un vuelco en el corazón, una mezcla de ilusión y temor. Columbia, la disquera de los grandes. Permíteme una pausa, un sorbo de café quizás, observa las estrellas si las tienes a la vista. La noche es larga y aún hay mucho que contar. La audición fue un torbellino de emociones. Javier frente a Felipe Valdés Leal, un hombre de mirada penetrante y oído afinado. Cantó con el alma, dejando escapar la pasión que bullía en su interior. Valdés Leal, dicen, reconoció de inmediato el diamante en bruto. El talento sí, pero también la autenticidad, la verdad en la voz. Y así, a finales de 1955, llegó el primer sencillo, ¿Qué te importa y por qué negar? Dos canciones que marcarían el inicio de una nueva etapa. Imagina la emoción de Javier al escuchar su voz grabada, reproducida en un disco de vinilo. Su sueño, por fin, comenzaba a tomar forma. 15 de enero de 1956, la fecha grabada en su memoria, el contrato formal con Discos Columbia, un paso gigante, una promesa de futuro, y junto a ese contrato una nueva identidad. Javier Solís sugirió Manuel Garay, un nombre que evocaba fuerza, solidez, un nombre que pronto se convertiría en leyenda. El nombre de Javier Luquín desaparecería para siempre. Recuerdo que el 5 de septiembre de 1957, la alegría embargó su alma al recibir su primer disco de platino por las ventas de su sencillo debut. Aquello fue un punto de inflexión, la confirmación de que su voz conectaba con el público, de que su música llegaba al corazón de la gente. El eco de Javier Solís comenzaba a resonar con fuerza en todo México. Respira, siente la brisa nocturna, la historia continúa. Los años siguientes fueron un torbellino.
Grabaciones, presentaciones, giras. Javier Solís se convertía en un fenómeno. Su voz, dulce y melancólica, inundaba las radios, los salones de baile, los hogares. Se presentaba como el heredero de una tradición musical, pero también como un innovador, un artista con un sello propio. En 1959, un momento crucial. Felipe Valdés Leal, el hombre que creyó en él desde el principio, le da un consejo determinante. Javier, olvídate de Pedro Infante. Tienes que encontrar tu propio estilo. Palabras sabias que resonaron en el alma del cantante. Y así nació el bolero ranchero, una fusión de géneros que revolucionó la música mexicana. La pasión de la ranchera, la elegancia del bolero, la voz inconfundible de Javier Solís. Una fórmula mágica que conquistó al público. Llorarás, el álbum de 1959, fue la consagración. Canciones como Sombras, En mi viejo San Juan y la propia Llorarás se convirtieron en himnos, en clásicos instantáneos. Su estilo, una mezcla de sentimiento, melancolía y pasión, era inimitable. No era solo cantar, era transmitir emociones, era desnudar el alma ante el público. En un decenio prodigioso, desde 1959 hasta 1966, grabó la asombrosa cifra de 379 canciones. Un legado musical inmenso, un tesoro para la cultura mexicana. Y la música, su compañera de viaje. Disfruta este momento, un instante de paz antes de continuar. Pero la fama, como bien sabemos, tiene un precio. La vida de Javier Solís, envuelta en el brillo de los escenarios, también se vio salpicada por sombras. Los rumores de desamor, las infidelidades, la soledad detrás del aplauso. Su vida personal, como suele suceder con los ídolos, se convirtió en pasto de la prensa rosa. Se le atribuían romances, se especulaba sobre sus relaciones. La presión mediática era constante, asfixiante. Y en medio de todo ese torbellino, la soledad del artista que vive para su público, pero que a menudo se siente incomprendido, aislado. La soledad del hombre que anhela un amor verdadero, una compañía sincera. Dicen que Javier Solís era un hombre sensible, vulnerable, que detrás de la imagen del ídolo se escondía un ser humano con sus miedos, sus inseguridades, que el desamor lo atormentaba, que la soledad lo carcomía por dentro. Descansa un momento, cierra los ojos y siente el silencio. La noche es sabia y nos revela sus secretos. La década de los 60 avanzaba implacable. Javier Solís era un ídolo consagrado, pero la presión era cada vez mayor. El agotamiento físico y mental comenzaba a pasar factura. Las giras interminables, las grabaciones constantes, la exigencia del público, todo ello minaba su salud, su energía. Las dudas comenzaban a asaltarlo. ¿Valía la pena tanto sacrificio? ¿No había algo más en la vida que el éxito y la fama? En esos momentos de crisis, Javier Solís buscó refugio en la espiritualidad. Se acercó a la religión, a la meditación, intentaba encontrar respuestas, un sentido a su existencia. Buscaba la paz interior que tanto anhelaba. Quizás recordará aquellos discos como Fantasía Española, 1962, y Trópico, 1963, que eran un bálsamo para su alma, un escape a otros mundos, a otras melodías. Canciones de Agustín Lara, un ícono de la música mexicana, que le permitían explorar nuevas facetas de su talento. Adaptaciones latinas que revolucionaron la música del mariachi, incorporando lírica urbana y renovando el género. Javier en cada nota. Permítete una pausa, deja que la noche te envuelva con su manto de estrellas, el viaje continúa. En su búsqueda de paz, Javier Solís se embarcó en un viaje interior, un viaje a lo más profundo de su ser, un intento de sanar las heridas del pasado, de reconciliarse consigo mismo. En ese proceso descubrió el poder sanador del arte. La música, su compañera de siempre, se convirtió en su refugio, en su terapia. A través de sus canciones podía expresar sus sentimientos, sus miedos, sus esperanzas. Podía conectar con el público de una manera aún más profunda, auténtica. Y en esa conexión encontró la redención.
El reconocimiento de su público, el cariño de sus fans, le dieron fuerzas para seguir adelante, para superar las dificultades, para afrontar los retos. Javier Solís, el ídolo, el cantante, el hombre, encontró en el arte la sanación, la redención. Una lección que nos recuerda que incluso en los momentos más oscuros siempre hay una luz al final del camino. Una luz que nos guía, que nos da esperanza, que nos permite seguir adelante. Te pido un instante más de silencio. Reflexiona sobre la vida de Javier Solís, sobre sus logros, sus fracasos, sus sueños, sobre su legado musical, su voz inconfundible, su estilo único, sobre su búsqueda de la paz, su encuentro con la sanación. Y recuerda que al final lo que importa es el amor a la música, el amor al arte, el amor a la vida, el amor que nos impulsa a seguir adelante a pesar de todo, el amor que nos permite encontrar la redención, el amor que nos convierte en leyendas. Un amor que trascenderá el tiempo y el espacio y que seguirá resonando en nuestros corazones por siempre. Acompáñame, querido lector, en este viaje nocturno. Cerremos los ojos un instante, respiremos hondo y dejemos que la música nos guíe a través de la vida de Javier Solís. Recordarás seguramente aquellos años 50, una época de sueños y esperanzas, donde la música mexicana se vestía de gala para conquistar corazones. Javier, el joven carnicero de la Providencia, el muchacho que hacía vibrar Plaza Garibaldi con su voz, estaba a punto de dar el salto. Aún firmando con el seudónimo de Javier Luquín, imitador de Pedro Infante, un eco le rondaba. Mediados de 1955. Julio Rodríguez del trío Los Panchos, un nombre que resonaba con fuerza en el ambiente musical, le tiende una mano. Tienes talento, muchacho, debió decirle, deberías probar suerte con Felipe Valdés Leal en Discos Columbia. Quizás en ese momento Javier sintió un vuelco en el corazón, una mezcla de ilusión y temor. Columbia, la disquera de los grandes. Permíteme una pausa, un sorbo de café quizás, observa las estrellas si las tienes a la vista, la noche es larga y aún hay mucho que contar. La audición fue un torbellino de emociones. Javier frente a Felipe Valdés Leal, un hombre de mirada penetrante y oído afinado. Cantó con el alma, dejando escapar la pasión que bullía en su interior. Valdés Leal, dicen, reconoció de inmediato el diamante en bruto. El talento sí, pero también la autenticidad, la verdad en la voz. Y así, a finales de 1955, llegó el primer sencillo, ¿Qué te importa y por qué negar? Dos canciones que marcarían el inicio de una nueva etapa. Imagina la emoción de Javier al escuchar su voz grabada, reproducida en un disco de vinilo. Su sueño, por fin, comenzaba a tomar forma. 15 de enero de 1956, la fecha grabada en su memoria, el contrato formal con Discos Columbia, un paso gigante, una promesa de futuro, y junto a ese contrato una nueva identidad. Javier Solís sugirió Manuel Garay, un nombre que evocaba fuerza, solidez, un nombre que pronto se convertiría en leyenda. El nombre de Javier Luquín desaparecería para siempre. Recuerdo que el 5 de septiembre de 1957, la alegría embargó su alma al recibir su primer disco de platino por las ventas de su sencillo debut. Aquello fue un punto de inflexión, la confirmación de que su voz conectaba con el público, de que su música llegaba al corazón de la gente. El eco de Javier Solís comenzaba a resonar con fuerza en todo México. Respira, siente la brisa nocturna, la historia continúa. Los años siguientes fueron un torbellino. Grabaciones, presentaciones, giras. Javier Solís se convertía en un fenómeno. Su voz, dulce y melancólica, inundaba las radios, los salones de baile, los hogares. Se presentaba como el heredero de una tradición musical, pero también como un innovador, un artista con un sello propio. En 1959, un momento crucial. Felipe Valdés Leal, el hombre que creyó en él desde el principio, le da un consejo determinante. Javier, olvídate de Pedro Infante. Tienes que encontrar tu propio estilo. Palabras sabias que resonaron en el alma del cantante. Y así nació el bolero ranchero, una fusión de géneros que revolucionó la música mexicana.
La pasión de la ranchera, la elegancia del bolero, la voz inconfundible de Javier Solís. Una fórmula mágica que conquistó al público. Llorarás, el álbum de 1959, fue la consagración. Canciones como Sombras, En mi viejo San Juan y la propia Llorarás se convirtieron en himnos, en clásicos instantáneos. Su estilo, una mezcla de sentimiento, melancolía y pasión, era inimitable. No era solo cantar, era transmitir emociones, era desnudar el alma ante el público. En un decenio prodigioso, desde 1959 hasta 1966, grabó la asombrosa cifra de 379 canciones. Un legado musical inmenso, un tesoro para la cultura mexicana. Y la música, su compañera de viaje. Disfruta este momento, un instante de paz antes de continuar. Pero la fama, como bien sabemos, tiene un precio. La vida de Javier Solís, envuelta en el brillo de los escenarios, también se vio salpicada por sombras. Los rumores de desamor, las infidelidades, la soledad detrás del aplauso. Su vida personal, como suele suceder con los ídolos, se convirtió en pasto de la prensa rosa. Se le atribuían romances, se especulaba sobre sus relaciones. La presión mediática era constante, asfixiante. Y en medio de todo ese torbellino, la soledad del artista que vive para su público, pero que a menudo se siente incomprendido, aislado. La soledad del hombre que anhela un amor verdadero, una compañía sincera. Dicen que Javier Solís era un hombre sensible, vulnerable, que detrás de la imagen del ídolo se escondía un ser humano con sus miedos, sus inseguridades, que el desamor lo atormentaba, que la soledad lo carcomía por dentro. Descansa un momento, cierra los ojos y siente el silencio. La noche es sabia y nos revela sus secretos. La década de los 60 avanzaba implacable. Javier Solís era un ídolo consagrado, pero la presión era cada vez mayor. El agotamiento físico y mental comenzaba a pasar factura. Las giras interminables, las grabaciones constantes, la exigencia del público, todo ello minaba su salud, su energía. Las dudas comenzaban a asaltarlo. ¿Valía la pena tanto sacrificio? ¿No había algo más en la vida que el éxito y la fama? En esos momentos de crisis, Javier Solís buscó refugio en la espiritualidad. Se acercó a la religión, a la meditación, intentaba encontrar respuestas, un sentido a su existencia. Buscaba la paz interior que tanto anhelaba. Quizás recordará aquellos discos como Fantasía Española, 1962, y Trópico, 1963, que eran un bálsamo para su alma, un escape a otros mundos, a otras melodías. Canciones de Agustín Lara, un ícono de la música mexicana, que le permitían explorar nuevas facetas de su talento. Adaptaciones latinas que revolucionaron la música del mariachi, incorporando lírica urbana y renovando el género. Javier en cada nota. Permítete una pausa, deja que la noche te envuelva con su manto de estrellas, el viaje continúa. En su búsqueda de paz, Javier Solís se embarcó en un viaje interior, un viaje a lo más profundo de su ser, un intento de sanar las heridas del pasado, de reconciliarse consigo mismo. En ese proceso descubrió el poder sanador del arte. La música, su compañera de siempre, se convirtió en su refugio, en su terapia. A través de sus canciones podía expresar sus sentimientos, sus miedos, sus esperanzas. Podía conectar con el público de una manera aún más profunda, auténtica. Y en esa conexión encontró la redención. El reconocimiento de su público, el cariño de sus fans, le dieron fuerzas para seguir adelante, para superar las dificultades, para afrontar los retos. Javier Solís, el ídolo, el cantante, el hombre, encontró en el arte la sanación, la redención. Una lección que nos recuerda que incluso en los momentos más oscuros siempre hay una luz al final del camino. Una luz que nos guía, que nos da esperanza, que nos permite seguir adelante. Te pido un instante más de silencio. Reflexiona sobre la vida de Javier Solís, sobre sus logros, sus fracasos, sus sueños, sobre su legado musical, su voz inconfundible, su estilo único, sobre su búsqueda de la paz, su encuentro con la sanación.
Y recuerda que al final lo que importa es el amor a la música, el amor al arte, el amor a la vida, el amor que nos impulsa a seguir adelante a pesar de todo, el amor que nos permite encontrar la redención, el amor que nos convierte en leyendas. Un amor que trascenderá el tiempo y el espacio y que seguirá resonando en nuestros corazones por siempre. Detente un momento, respira hondo, el aire fresco de la noche acaricia tu rostro, ¿lo sientes? Déjate llevar por este instante de calma antes de continuar nuestro viaje. Allá por el año 1959, mientras el mundo giraba con nuevas melodías y la televisión comenzaba a inundar los hogares, un joven, aquel Gabriel Siria Levario que nació en Tacubaya un 4 de septiembre de 1931, se desprendía de las sombras de la imitación. Felipe Valdés Leal, con ojo certero, le habló claro: Javier, deja de ser una sombra de Pedro, encuentra tu propia luz. Y vaya que la encontró. Con el álbum homónimo de Llorarás, Javier Solís, el nombre que Manuel Garay le había regalado durante sus noches en el bar Azteca, despegó hacia las estrellas. Imagínatelo, un muchacho que apenas había cursado el 5º grado, que había trabajado como carnicero en la Providencia en la Condesa, ese mismo muchacho llenando teatros y palenques. Su voz, curtida en la Plaza Garibaldi y en la calle Honduras, donde cantaba rancheras con mariachis, se había transformado en un torrente de emociones. Ya no era solo un cantante, era un narrador, un confidente, un amigo que te contaba historias de amores perdidos y esperanzas renacidas. ¿Recuerdas la sensación de escuchar Sombras por primera vez? Ese bolero que te eriza la piel, que te transporta a un rincón oscuro de un bar lleno de humo y recuerdos. Pues así se sentía el público de Javier Solís en cada una de sus presentaciones. El rey del bolero ranchero había nacido. Y no solo en México. Su voz cruzó fronteras, llegando a cada rincón de Latinoamérica y conquistando corazones en Estados Unidos y Europa. Piensa en las multitudes coreando sus canciones en Buenos Aires, en Madrid, en Nueva York. Piensa en las radios repitiendo sin cesar esta tristeza mía en mi viejo San Juan, payaso. Durante esos años, entre 1959 y 1966, grabó la asombrosa cantidad de 379 canciones. Un torbellino de creatividad, una explosión de talento que dejó una huella imborrable en la música latina. Y no solo eso, también se aventuró en el cine mexicano, actuando en películas que se convirtieron en clásicos. Permítete un respiro, cierra los ojos, siente la calidez del sol en tu piel y el suave murmullo del viento, un momento para recargar energías antes de seguir adelante. La primavera de 1966 se anunciaba con colores vibrantes y promesas de renovación. Pero para Javier Solís, la primavera traía consigo una sombra, un presentimiento oscuro que se deslizaba entre las notas musicales. A pesar del éxito arrollador, del cariño incondicional del público y de las giras interminables, su salud comenzaba a flaquear. Aquellos años de trabajo incansable, de noches en vela y de sacrificios, empezaban a pasar factura. Pero él, fiel a su público, seguía subiendo a los escenarios, entregando el alma en cada canción. Dicen que en sus últimos conciertos, su voz tenía un matiz diferente, una melancolía aún más profunda. Era como si estuviera despidiéndose, como si supiera que el telón estaba a punto de caer. Imagina la escena, el teatro repleto, la orquesta afinando sus instrumentos, y él, Javier Solís, vestido de charro, con la mirada fija en el horizonte, cantando con el corazón en la mano. Hay quienes afirman que, después de cada presentación, se le veía más cansado, más vulnerable, pero nadie imaginaba que su tiempo estaba tan cerca de agotarse. Nadie podía prever el silencio que se avecinaba. Date un respiro, afloja los hombros, deja que la tensión se disipe. Recuerda que la vida es un camino lleno de altibajos, pero siempre hay motivos para seguir adelante. El 19 de abril de 1966, México se despertó con una noticia que heló la sangre de todo un país. Javier Solís había fallecido. A los 34 años, su voz se apagaba para siempre, dejando un vacío inmenso en el mundo de la música.
La noticia corrió como pólvora, inundando las calles, los mercados, las oficinas, los hogares. La gente no lo podía creer. ¿Cómo era posible que aquel joven que había conquistado sus corazones con su voz inigualable ya no estuviera entre ellos? El dolor era palpable, la tristeza profunda. Las estaciones de radio interrumpieron su programación habitual para rendir homenaje al rey del bolero ranchero. Sus canciones sonaban sin cesar, inundando el aire de nostalgia y melancolía. Miles de personas se congregaron en las calles para despedir a su ídolo. El cortejo fúnebre fue una manifestación masiva de cariño y admiración. El pueblo mexicano lloraba la pérdida de uno de sus grandes. El adiós fue repentino, inesperado, injusto, pero también fue una demostración del profundo impacto que Javier Solís había tenido en la vida de miles de personas. Su voz, su música, su carisma habían dejado una huella imborrable en el corazón de México. Cierra los ojos por un momento, siente el silencio, deja que la tristeza te invada, pero no te aferres a ella. Recuerda que la vida sigue y que el legado de Javier Solís perdura en cada una de sus canciones. Han pasado décadas desde su partida, pero la leyenda de Javier Solís sigue viva, creciendo con cada nueva generación. Su música trasciende el tiempo y el espacio, llegando a oídos jóvenes y viejos, conquistando corazones de todas las edades. Su voz, inconfundible y apasionada, sigue sonando en las radios, en los reproductores de música, en las fiestas familiares. Sus canciones, llenas de sentimiento y melancolía, siguen siendo cantadas y coreadas por miles de personas. El rey del bolero ranchero se ha convertido en un mito, en un símbolo de la música mexicana. Su legado perdura en la memoria colectiva, transmitiéndose de padres a hijos, de abuelos a nietos. Javier Solís revolucionó la música de mariachi, incorporando lírica urbana y adaptaciones latinoamericanas. Su estilo único y su carisma lo convirtieron en un ícono de la cultura popular. Aquel muchacho que cantaba en festivales escolares en Tacubaya, que formó el dúo Guadalajara y luego el trío Flamingo, se transformó en una leyenda. Su música sigue inspirando a nuevos artistas, que encuentran en su voz y en sus canciones una fuente inagotable de inspiración. Javier Solís vive en cada nota musical, en cada verso, en cada interpretación. Respira profundo, estira las piernas, camina un poco, un breve descanso para renovar el espíritu antes de continuar explorando el legado de Javier Solís. Para comprender la profundidad de la voz de Javier Solís, es necesario adentrarse en las raíces de su ser, en la tierra que lo vio nacer, en la cultura que lo moldeó. Aquel Gabriel Siria Levario, criado en Tacubaya, llevaba en su sangre la herencia de los pueblos originarios, la sabiduría ancestral de sus antepasados. Su voz, potente y emotiva, tenía algo de los cantos ceremoniales de los antiguos mexicanos, de las plegarias susurradas a los dioses, del lamento profundo de la tierra herida. En sus interpretaciones se podía percibir el olor del nardo y la tierra mojada, el eco de los tambores y las flautas prehispánicas. A pesar de no haber recibido una educación formal extensa, Javier Solís poseía una sensibilidad innata, una conexión profunda con sus raíces. Su voz era un vehículo para transmitir emociones, para contar historias, para conectar con el alma de su pueblo. Su música, aunque moderna en su forma, conservaba la esencia de la tradición oral, la sabiduría popular transmitida de generación en generación. En sus canciones se podía escuchar el latido del corazón de México, el pulso de su historia, la voz de sus ancestros. Es por eso que su música sigue resonando en el corazón de los mexicanos, porque conecta con lo más profundo de su ser, porque les recuerda sus orígenes, su identidad, su historia. Javier Solís no solo fue un cantante, fue un portavoz de su pueblo, un intérprete de su alma. Y así, con el olor del nardo y la tierra mojada impregnando el aire, llegamos al final de este recorrido por la vida de Javier Solís. Un hombre que, a pesar de su corta existencia, dejó una huella imborrable en la música latina. Un hombre que, a través de su voz, nos sigue emocionando, inspirando y conectando con nuestras raíces.
Detente un momento, respira hondo, el aire fresco de la noche acaricia tu rostro, ¿lo sientes? Déjate llevar por este instante de calma antes de continuar nuestro viaje. Allá por el año 1959, mientras el mundo giraba con nuevas melodías y la televisión comenzaba a inundar los hogares, un joven, aquel Gabriel Siria Levario que nació en Tacubaya un 4 de septiembre de 1931, se desprendía de las sombras de la imitación. Felipe Valdés Leal, con ojo certero, le habló claro: Javier, deja de ser una sombra de Pedro. Encuentra tu propia luz. Y vaya que la encontró. Con el álbum homónimo de Llorarás, Javier Solís, el nombre que Manuel Garay le había regalado durante sus noches en el bar Azteca, despegó hacia las estrellas. Imagínatelo, un muchacho que apenas había cursado el 5º grado, que había trabajado como carnicero en la Providencia en la Condesa, ese mismo muchacho llenando teatros y palenques. Su voz, curtida en la Plaza Garibaldi y en la calle Honduras, donde cantaba rancheras con mariachis, se había transformado en un torrente de emociones. Ya no era solo un cantante, era un narrador, un confidente, un amigo que te contaba historias de amores perdidos y esperanzas renacidas. ¿Recuerdas la sensación de escuchar Sombras por primera vez? Ese bolero que te eriza la piel, que te transporta a un rincón oscuro de un bar lleno de humo y recuerdos. Pues así se sentía el público de Javier Solís en cada una de sus presentaciones. El rey del bolero ranchero había nacido. Y no solo en México. Su voz cruzó fronteras, llegando a cada rincón de Latinoamérica y conquistando corazones en Estados Unidos y Europa. Piensa en las multitudes coreando sus canciones en Buenos Aires, en Madrid, en Nueva York. Piensa en las radios repitiendo sin cesar esta tristeza mía en mi viejo San Juan, payaso. Durante esos años, entre 1959 y 1966, grabó la asombrosa cantidad de 379 canciones. Un torbellino de creatividad, una explosión de talento que dejó una huella imborrable en la música latina. Y no solo eso, también se aventuró en el cine mexicano, actuando en películas que se convirtieron en clásicos. Permítete un respiro, cierra los ojos, siente la calidez del sol en tu piel y el suave murmullo del viento, un momento para recargar energías antes de seguir adelante. La primavera de 1966 se anunciaba con colores vibrantes y promesas de renovación. Pero para Javier Solís, la primavera traía consigo una sombra, un presentimiento oscuro que se deslizaba entre las notas musicales. A pesar del éxito arrollador, del cariño incondicional del público y de las giras interminables, su salud comenzaba a flaquear. Aquellos años de trabajo incansable, de noches en vela y de sacrificios, empezaban a pasar factura. Pero él, fiel a su público, seguía subiendo a los escenarios, entregando el alma en cada canción. Dicen que en sus últimos conciertos, su voz tenía un matiz diferente, una melancolía aún más profunda. Era como si estuviera despidiéndose, como si supiera que el telón estaba a punto de caer. Imagina la escena, el teatro repleto, la orquesta afinando sus instrumentos, y él, Javier Solís, vestido de charro, con la mirada fija en el horizonte, cantando con el corazón en la mano. Hay quienes afirman que, después de cada presentación, se le veía más cansado, más vulnerable, pero nadie imaginaba que su tiempo estaba tan cerca de agotarse. Nadie podía prever el silencio que se avecinaba. Date un respiro, afloja los hombros, deja que la tensión se disipe. Recuerda que la vida es un camino lleno de altibajos, pero siempre hay motivos para seguir adelante. El 19 de abril de 1966, México se despertó con una noticia que heló la sangre de todo un país. Javier Solís había fallecido. A los 34 años, su voz se apagaba para siempre, dejando un vacío inmenso en el mundo de la música. La noticia corrió como pólvora, inundando las calles, los mercados, las oficinas, los hogares. La gente no lo podía creer. ¿Cómo era posible que aquel joven que había conquistado sus corazones con su voz inigualable ya no estuviera entre ellos? El dolor era palpable, la tristeza profunda. Las estaciones de radio interrumpieron su programación habitual para rendir homenaje al rey del bolero ranchero.
Sus canciones sonaban sin cesar, inundando el aire de nostalgia y melancolía. Miles de personas se congregaron en las calles para despedir a su ídolo. El cortejo fúnebre fue una manifestación masiva de cariño y admiración. El pueblo mexicano lloraba la pérdida de uno de sus grandes. El adiós fue repentino, inesperado, injusto, pero también fue una demostración del profundo impacto que Javier Solís había tenido en la vida de miles de personas. Su voz, su música, su carisma habían dejado una huella imborrable en el corazón de México. Cierra los ojos por un momento, siente el silencio, deja que la tristeza te invada, pero no te aferres a ella. Recuerda que la vida sigue y que el legado de Javier Solís perdura en cada una de sus canciones. Han pasado décadas desde su partida, pero la leyenda de Javier Solís sigue viva, creciendo con cada nueva generación. Su música trasciende el tiempo y el espacio, llegando a oídos jóvenes y viejos, conquistando corazones de todas las edades. Su voz, inconfundible y apasionada, sigue sonando en las radios, en los reproductores de música, en las fiestas familiares. Sus canciones, llenas de sentimiento y melancolía, siguen siendo cantadas y coreadas por miles de personas. El rey del bolero ranchero se ha convertido en un mito, en un símbolo de la música mexicana. Su legado perdura en la memoria colectiva, transmitiéndose de padres a hijos, de abuelos a nietos. Javier Solís revolucionó la música de mariachi, incorporando lírica urbana y adaptaciones latinoamericanas. Su estilo único y su carisma lo convirtieron en un ícono de la cultura popular. Aquel muchacho que cantaba en festivales escolares en Tacubaya, que formó el dúo Guadalajara y luego el trío Flamingo, se transformó en una leyenda. Su música sigue inspirando a nuevos artistas, que encuentran en su voz y en sus canciones una fuente inagotable de inspiración. Javier Solís vive en cada nota musical, en cada verso, en cada interpretación. Respira profundo, estira las piernas, camina un poco, un breve descanso para renovar el espíritu antes de continuar explorando el legado de Javier Solís. Para comprender la profundidad de la voz de Javier Solís, es necesario adentrarse en las raíces de su ser, en la tierra que lo vio nacer, en la cultura que lo moldeó. Aquel Gabriel Siria Levario, criado en Tacubaya, llevaba en su sangre la herencia de los pueblos originarios, la sabiduría ancestral de sus antepasados. Su voz, potente y emotiva, tenía algo de los cantos ceremoniales de los antiguos mexicanos, de las plegarias susurradas a los dioses, del lamento profundo de la tierra herida. En sus interpretaciones se podía percibir el olor del nardo y la tierra mojada, el eco de los tambores y las flautas prehispánicas. A pesar de no haber recibido una educación formal extensa, Javier Solís poseía una sensibilidad innata, una conexión profunda con sus raíces. Su voz era un vehículo para transmitir emociones, para contar historias, para conectar con el alma de su pueblo. Su música, aunque moderna en su forma, conservaba la esencia de la tradición oral, la sabiduría popular transmitida de generación en generación. En sus canciones se podía escuchar el latido del corazón de México, el pulso de su historia, la voz de sus ancestros. Es por eso que su música sigue resonando en el corazón de los mexicanos, porque conecta con lo más profundo de su ser, porque les recuerda sus orígenes, su identidad, su historia. Javier Solís no solo fue un cantante, fue un portavoz de su pueblo, un intérprete de su alma. Y así, con el olor del nardo y la tierra mojada impregnando el aire, llegamos al final de este recorrido por la vida de Javier Solís. Un hombre que, a pesar de su corta existencia, dejó una huella imborrable en la música latina. Un hombre que, a través de su voz, nos sigue emocionando, inspirando y conectando con nuestras raíces. Suspira hondo, querido lector, despacio, deja que el aire llene tus pulmones como la noche llena la ciudad. Ahora volvamos a Gabriel Siria Levario, nacido en Tacubaya aquel 4 de septiembre de 1931. Dicen que los canales de Xochimilco guardan secretos.
Secretos susurrados por el viento entre los abejotes, secretos reflejados en las aguas turbias, secretos que a veces, muy de noche, se escapan en forma de canción melancólica. Xochimilco, un laberinto acuático donde Javier, aún Gabriel, buscó refugio alguna vez. Allá, entre el trajín de las trajineras y el eco de los mariachis, se tejió un romance fugaz, una ilusión que floreció como las orquídeas que adornan las chinampas, pero que se marchitó tan rápido como una flor cortada. No hay documentos oficiales que lo confirmen, apenas rumores, susurros de viejos cancioneros. Pero aquellos que lo conocieron en sus años mozos, cuando aún soñaba con ser alguien en la música, cuentan de una joven, una chinampera de ojos oscuros y sonrisa esquiva, que le robó el corazón. La llamaban Bueno, da igual el nombre. Lo importante es que fue la primera vez que Gabriel sintió el amor en su máxima expresión, un amor joven, ingenuo, lleno de promesas que el tiempo, implacable, se encargó de borrar. Gabriel, el muchacho que creció en Tacubaya, huérfano de padre y criado por su tío, encontró en Xochimilco un escape a la dura realidad. Trabajaba como carnicero en la Providencia, en la colonia Condesa, pero sus ratos libres los dedicaba a cantar rancheras en Plaza Garibaldi y Calle Honduras, ganándose unas monedas y puliendo su voz. Xochimilco era su santuario, el lugar donde podía olvidar las carencias y soñar con un futuro mejor. Y fue allí, entre los canales, donde conoció a esa joven. Paseaban en trajinera, tomados de la mano, mientras él le cantaba canciones al oído. Canciones de amor, de esperanza, de un futuro juntos. Ella, con la mirada fija en el agua, escuchaba en silencio, como si supiera que ese sueño era demasiado hermoso para ser verdad. Pero la vida, como los canales de Xochimilco, a veces toma caminos inesperados. El amor se fue diluyendo, quizás por la diferencia de clases, quizás por la inmadurez de ambos, quizás porque el destino tenía otros planes para Javier. Lo cierto es que la relación terminó, dejando en el corazón del joven cantante una cicatriz que nunca se cerró por completo. Dicen que años después, ya consagrado como Javier Solís, el rey del bolero ranchero, volvió a Xochimilco. Buscó a la joven, preguntó por ella a los viejos chinamperos, pero nadie supo darle razón. Algunos decían que se había casado y se había ido del pueblo, otros que había muerto víctima de una enfermedad. Javier se quedó un rato mirando los canales, sintiendo el peso del pasado sobre sus hombros. Aquella tarde cantó como nunca antes, con una voz llena de melancolía y dolor. Cantó a ese amor perdido, a esa ilusión que se desvaneció como la niebla en la mañana. Cantó, en definitiva, a la fragilidad de la vida y a la inevitabilidad del olvido. Tómate un momento para sentir el silencio, lo notás. Agustín Lara, el Flaco de Oro, un gigante de la canción mexicana, un compositor que supo traducir en melodías las pasiones más profundas del alma humana. Su sombra era alargada, tanto que muchos jóvenes cantantes, como Javier Solís, se sintieron tentados a imitar su estilo. Y es que Lara, con su voz rasposa y su piano evocador, había marcado un antes y un después en la música mexicana. Sus canciones, llenas de romanticismo y nostalgia, hablaban de amores imposibles, de noches de bohemia, de la belleza de México. Un universo fascinante que atraía a los jóvenes talentos como la luz a las polillas. Javier Solís, en sus inicios, no fue ajeno a esta influencia. Admiraba a Lara, conocía sus canciones de memoria, intentaba imitar su estilo, su forma de cantar, su manera de interpretar. En aquellos primeros años, cuando aún se hacía llamar Javier Luquín y competía en festivales de canto, era inevitable escuchar ecos de Lara en su voz. Pero Javier era mucho más que un imitador. Tenía su propia voz, su propio estilo, su propia forma de sentir la música. Y aunque admiraba a Lara, sabía que no podía vivir a la sombra del maestro. Tenía que encontrar su propio camino, su propia identidad. Felipe Valdés Leal, el visionario productor de discos Columbia que apostó por Javier, fue quien lo convenció de abandonar la imitación y buscar su propio sello. Javier le dijo: tienes una voz privilegiada, un talento natural. No necesitas imitar a nadie. Canta como tú sabes hacerlo, con el corazón en la mano, y verás cómo conquistas al público. Y Javier le hizo caso.
Poco a poco, fue dejando atrás la influencia de Lara y encontrando su propio estilo. Su voz, aunque seguía siendo potente y emotiva, se hizo más personal, más auténtica. Su interpretación se volvió más sentida, más cercana al público. No renegó de Lara, por supuesto. Siguió cantando sus canciones, grabó discos enteros con sus composiciones, como el célebre Fantasía Española y Trópico, pero lo hizo a su manera, dándole su propio toque, su propio sello personal. Javier Solís logró, finalmente, escapar de la sombra de Agustín Lara y convertirse en una estrella por derecho propio. Un rey, como lo llamaron sus fans. Un rey que supo honrar el legado del maestro, pero que también supo crear su propio imperio musical. ¿Necesitas estirar un poco el cuerpo? Hacelo ahora. La música, en esencia, es vibración, y la voz, cuando es genuina, es capaz de transmitir esa vibración directamente al alma de quien la escucha. Javier Solís tenía ese don. Era un chamán de la canción, un curandero que utilizaba su voz para sanar las heridas del corazón. En cada interpretación, Javier se entregaba por completo. No cantaba simplemente canciones, contaba historias. Historias de amor y desamor, de alegría y tristeza, de esperanza y desesperación. Historias que resonaban en el corazón de su público, que se identificaba con sus personajes, que sentía sus emociones como propias. Su conexión con el público era mágica, casi mística. Era capaz de crear una atmósfera de intimidad, de cercanía, que hacía que cada persona en la sala se sintiera especial, como si estuviera cantando solo para ella. Las mujeres especialmente se rendían ante su voz. Veían en él al hombre ideal, al amante apasionado, al confidente sincero. Sus canciones eran una caricia para el alma, un bálsamo para las penas, un refugio en la soledad. Pero Javier no solo cantaba al amor, también cantaba a la patria, a la familia, a la amistad. Cantaba a la vida en todas sus facetas, y lo hacía con una pasión, con una entrega que contagiaba a todos los que lo escuchaban. En sus conciertos era común ver a la gente llorar, reír, cantar, bailar. Era una explosión de emociones, una catarsis colectiva. La música de Javier Solís tenía ese poder, el poder de unir a las personas, de hacerlas sentir vivas, de curar sus heridas. No era un simple entretenimiento, era una experiencia transformadora. Un ritual de sanación donde la música era la medicina y Javier Solís, el chamán que la administraba con maestría. ¿Sentís el peso del día en los hombros? Sacudílos suavemente. Javier Solís no era solo una voz prodigiosa, era también un hombre de presencia imponente, de magnetismo arrollador. Su mirada, profunda y penetrante, recordaba a la de un jaguar, el felino sagrado de la cultura mexicana. En el escenario, Javier se transformaba. Dejaba atrás al hombre sencillo y humilde que había crecido en Tacubaya y se convertía en una figura imponente, capaz de dominar a la audiencia con su sola presencia. Su elegancia era natural, innata. Vestía con sobriedad pero con un gusto exquisito. Sus trajes de charro impecables resaltaban su figura esbelta y su porte varonil, pero lo que realmente lo hacía destacar era su mirada. Una mirada que transmitía fuerza, seguridad, pasión. Una mirada que parecía leer el alma de las personas, que las atraía como un imán. Una mirada que, según cuentan, era capaz de derretir hasta el corazón más frío. Las mujeres suspiraban a su paso, los hombres lo admiraban con respeto. Javier Solís era un ídolo, una leyenda viviente, y su mirada de jaguar, era parte fundamental de su leyenda. En el cine su magnetismo se multiplicaba. Su presencia en la pantalla era hipnótica, su actuación natural y convincente. No necesitaba grandes aspavientos ni diálogos elaborados. Con una simple mirada, era capaz de transmitir todo un universo de emociones. Javier Solís era un artista completo, un cantante, un actor, un hombre de carisma incomparable, pero sobre todo era un hombre de mirada intensa, de mirada de jaguar, una mirada que aún hoy sigue cautivando a quienes se acercan a su legado.
Un instante para agradecer estar aquí, respira profundo. México es un país de contrastes, de paisajes grandiosos, de volcanes imponentes. Y el Popocatépetl, con su figura majestuosa y su fumarola constante, es uno de los símbolos más emblemáticos de la geografía mexicana. Javier Solís, como buen mexicano, sentía una profunda conexión con su tierra, con su historia, con sus tradiciones. Y el Popocatépetl, sin duda, lo inspiraba. Se dice que en sus ratos libres, cuando necesitaba alejarse del bullicio de la ciudad y encontrar la paz interior, Javier se escapaba a las faldas del volcán. Allí, en medio del silencio de la montaña, contemplaba la inmensidad del paisaje y reflexionaba sobre su vida, sobre su carrera, sobre su destino. Ante la grandeza de la naturaleza, Javier se sentía pequeño, insignificante. Tomaba conciencia de la fragilidad de la vida, de la fugacidad del tiempo, de la importancia de vivir el presente con intensidad. El Popocatépetl era su refugio, su confidente silencioso. Allí, lejos de los escenarios y los flashes, podía ser simplemente Gabriel Siria Levario, el muchacho que creció en Tacubaya y soñaba con ser cantante. La imponente presencia del volcán le recordaba sus orígenes, sus raíces, su identidad. Le recordaba que, a pesar de la fama y el éxito, seguía siendo el mismo hombre sencillo y humilde que había empezado cantando en Plaza Garibaldi. Y es que Javier Solís nunca olvidó de dónde venía. Siempre mantuvo los pies en la tierra, a pesar de haber alcanzado la cima del éxito. Su conexión con el pueblo mexicano era auténtica, genuina. Y esa conexión, sin duda, se fortalecía en sus encuentros con el Popocatépetl. El volcán, con su silencio imponente, le susurraba al oído las verdades esenciales de la vida. Le recordaba que la grandeza no está en la fama ni en el poder, sino en la humildad, en la honestidad, en el amor al prójimo. Y Javier, con el corazón agradecido, regresaba a la ciudad renovado, fortalecido, listo para seguir cantando al amor, a la vida, a México. Cantando con el alma, con la pasión, con la entrega que lo caracterizaban. Cantando como solo él sabía hacerlo. Cerrá los ojos por un momento y simplemente sentís el eco de su voz. Suspirá hondo, querido lector, despacio. Deja que el aire llene tus pulmones como la noche llena la ciudad. Ahora volvamos a Gabriel Siria Levario, nacido en Tacubaya aquel 4 de septiembre de 1931. Dicen que los canales de Xochimilco guardan secretos. Secretos susurrados por el viento entre los abejotes, secretos reflejados en las aguas turbias, secretos que a veces, muy de noche, se escapan en forma de canción melancólica. Xochimilco, un laberinto acuático donde Javier, aún Gabriel, buscó refugio alguna vez. Allá, entre el trajín de las trajineras y el eco de los mariachis, se tejió un romance fugaz, una ilusión que floreció como las orquídeas que adornan las chinampas, pero que se marchitó tan rápido como una flor cortada. No hay documentos oficiales que lo confirmen, apenas rumores, susurros de viejos cancioneros. Pero aquellos que lo conocieron en sus años mozos, cuando aún soñaba con ser alguien en la música, cuentan de una joven, una chinampera de ojos oscuros y sonrisa esquiva, que le robó el corazón. La llamaban Bueno, da igual el nombre. Lo importante es que fue la primera vez que Gabriel sintió el amor en su máxima expresión, un amor joven, ingenuo, lleno de promesas que el tiempo, implacable, se encargó de borrar. Gabriel, el muchacho que creció en Tacubaya, huérfano de padre y criado por su tío, encontró en Xochimilco un escape a la dura realidad. Trabajaba como carnicero en la Providencia, en la colonia Condesa, pero sus ratos libres los dedicaba a cantar rancheras en Plaza Garibaldi y Calle Honduras, ganándose unas monedas y puliendo su voz. Xochimilco era su santuario, el lugar donde podía olvidar las carencias y soñar con un futuro mejor. Y fue allí, entre los canales, donde conoció a esa joven. Paseaban en trajinera, tomados de la mano, mientras él le cantaba canciones al oído. Canciones de amor, de esperanza, de un futuro juntos. Ella, con la mirada fija en el agua, escuchaba en silencio, como si supiera que ese sueño era demasiado hermoso para ser verdad.
Pero la vida, como los canales de Xochimilco, a veces toma caminos inesperados. El amor se fue diluyendo, quizás por la diferencia de clases, quizás por la inmadurez de ambos, quizás porque el destino tenía otros planes para Javier. Lo cierto es que la relación terminó, dejando en el corazón del joven cantante una cicatriz que nunca se cerró por completo. Dicen que años después, ya consagrado como Javier Solís, el rey del bolero ranchero, volvió a Xochimilco. Buscó a la joven, preguntó por ella a los viejos chinamperos, pero nadie supo darle razón. Algunos decían que se había casado y se había ido del pueblo, otros que había muerto víctima de una enfermedad. Javier se quedó un rato mirando los canales, sintiendo el peso del pasado sobre sus hombros. Aquella tarde cantó como nunca antes, con una voz llena de melancolía y dolor. Cantó a ese amor perdido, a esa ilusión que se desvaneció como la niebla en la mañana. Cantó, en definitiva, a la fragilidad de la vida y a la inevitabilidad del olvido. Tómate un momento para sentir el silencio, lo notás. Agustín Lara, el Flaco de Oro, un gigante de la canción mexicana, un compositor que supo traducir en melodías las pasiones más profundas del alma humana. Su sombra era alargada, tanto que muchos jóvenes cantantes, como Javier Solís, se sintieron tentados a imitar su estilo. Y es que Lara, con su voz rasposa y su piano evocador, había marcado un antes y un después en la música mexicana. Sus canciones, llenas de romanticismo y nostalgia, hablaban de amores imposibles, de noches de bohemia, de la belleza de México. Un universo fascinante que atraía a los jóvenes talentos como la luz a las polillas. Javier Solís, en sus inicios, no fue ajeno a esta influencia. Admiraba a Lara, conocía sus canciones de memoria, intentaba imitar su estilo, su forma de cantar, su manera de interpretar. En aquellos primeros años, cuando aún se hacía llamar Javier Luquín y competía en festivales de canto, era inevitable escuchar ecos de Lara en su voz. Pero Javier era mucho más que un imitador. Tenía su propia voz, su propio estilo, su propia forma de sentir la música. Y aunque admiraba a Lara, sabía que no podía vivir a la sombra del maestro. Tenía que encontrar su propio camino, su propia identidad. Felipe Valdés Leal, el visionario productor de discos Columbia que apostó por Javier, fue quien lo convenció de abandonar la imitación y buscar su propio sello. Javier le dijo: tienes una voz privilegiada, un talento natural. No necesitas imitar a nadie. Canta como tú sabes hacerlo, con el corazón en la mano, y verás cómo conquistas al público. Y Javier le hizo caso. Poco a poco, fue dejando atrás la influencia de Lara y encontrando su propio estilo. Su voz, aunque seguía siendo potente y emotiva, se hizo más personal, más auténtica. Su interpretación se volvió más sentida, más cercana al público. No renegó de Lara, por supuesto. Siguió cantando sus canciones, grabó discos enteros con sus composiciones, como el célebre Fantasía Española y Trópico, pero lo hizo a su manera, dándole su propio toque, su propio sello personal. Javier Solís logró, finalmente, escapar de la sombra de Agustín Lara y convertirse en una estrella por derecho propio. Un rey, como lo llamaron sus fans. Un rey que supo honrar el legado del maestro, pero que también supo crear su propio imperio musical. ¿Necesitas estirar un poco el cuerpo? Hacelo ahora. La música, en esencia, es vibración. Y la voz, cuando es genuina, es capaz de transmitir esa vibración directamente al alma de quien la escucha. Javier Solís tenía ese don. Era un chamán de la canción, un curandero que utilizaba su voz para sanar las heridas del corazón. En cada interpretación, Javier se entregaba por completo. No cantaba simplemente canciones, contaba historias. Historias de amor y desamor, de alegría y tristeza, de esperanza y desesperación. Historias que resonaban en el corazón de su público, que se identificaba con sus personajes, que sentía sus emociones como propias. Su conexión con el público era mágica, casi mística. Era capaz de crear una atmósfera de intimidad, de cercanía, que hacía que cada persona en la sala se sintiera especial, como si estuviera cantando solo para ella. Las mujeres especialmente se rendían ante su voz.
Veían en él al hombre ideal, al amante apasionado, al confidente sincero. Sus canciones eran una caricia para el alma, un bálsamo para las penas, un refugio en la soledad. Pero Javier no solo cantaba al amor, también cantaba a la patria, a la familia, a la amistad. Cantaba a la vida en todas sus facetas, y lo hacía con una pasión, con una entrega que contagiaba a todos los que lo escuchaban. En sus conciertos era común ver a la gente llorar, reír, cantar, bailar. Era una explosión de emociones, una catarsis colectiva. La música de Javier Solís tenía ese poder, el poder de unir a las personas, de hacerlas sentir vivas, de curar sus heridas. No era un simple entretenimiento, era una experiencia transformadora. Un ritual de sanación donde la música era la medicina y Javier Solís, el chamán que la administraba con maestría. ¿Sentís el peso del día en los hombros? Sacudílos suavemente. Javier Solís no era solo una voz prodigiosa, era también un hombre de presencia imponente, de magnetismo arrollador. Su mirada, profunda y penetrante, recordaba a la de un jaguar, el felino sagrado de la cultura mexicana. En el escenario, Javier se transformaba. Dejaba atrás al hombre sencillo y humilde que había crecido en Tacubaya y se convertía en una figura imponente, capaz de dominar a la audiencia con su sola presencia. Su elegancia era natural, innata. Vestía con sobriedad pero con un gusto exquisito. Sus trajes de charro impecables resaltaban su figura esbelta y su porte varonil, pero lo que realmente lo hacía destacar era su mirada. Una mirada que transmitía fuerza, seguridad, pasión. Una mirada que parecía leer el alma de las personas, que las atraía como un imán. Una mirada que, según cuentan, era capaz de derretir hasta el corazón más frío. Las mujeres suspiraban a su paso, los hombres lo admiraban con respeto. Javier Solís era un ídolo, una leyenda viviente, y su mirada de jaguar, era parte fundamental de su leyenda. En el cine su magnetismo se multiplicaba. Su presencia en la pantalla era hipnótica, su actuación natural y convincente. No necesitaba grandes aspavientos ni diálogos elaborados. Con una simple mirada era capaz de transmitir todo un universo de emociones. Javier Solís era un artista completo, un cantante, un actor, un hombre de carisma incomparable, pero sobre todo era un hombre de mirada intensa, de mirada de jaguar. Una mirada que aún hoy sigue cautivando a quienes se acercan a su legado. Un instante para agradecer estar aquí, respira profundo. México es un país de contrastes, de paisajes grandiosos, de volcanes imponentes. Y el Popocatépetl, con su figura majestuosa y su fumarola constante, es uno de los símbolos más emblemáticos de la geografía mexicana. Javier Solís, como buen mexicano, sentía una profunda conexión con su tierra, con su historia, con sus tradiciones, y el Popocatépetl, sin duda, lo inspiraba. Se dice que en sus ratos libres, cuando necesitaba alejarse del bullicio de la ciudad y encontrar la paz interior, Javier se escapaba a las faldas del volcán. Allí, en medio del silencio de la montaña, contemplaba la inmensidad del paisaje y reflexionaba sobre su vida, sobre su carrera, sobre su destino. Ante la grandeza de la naturaleza, Javier se sentía pequeño, insignificante. Tomaba conciencia de la fragilidad de la vida, de la fugacidad del tiempo, de la importancia de vivir el presente con intensidad. El Popocatépetl era su refugio, su confidente silencioso. Allí, lejos de los escenarios y los flashes, podía ser simplemente Gabriel Siria Levario, el muchacho que creció en Tacubaya y soñaba con ser cantante. La imponente presencia del volcán le recordaba sus orígenes, sus raíces, su identidad. Le recordaba que, a pesar de la fama y el éxito, seguía siendo el mismo hombre sencillo y humilde que había empezado cantando en Plaza Garibaldi. Y es que Javier Solís nunca olvidó de dónde venía. Siempre mantuvo los pies en la tierra, a pesar de haber alcanzado la cima del éxito. Su conexión con el pueblo mexicano era auténtica, genuina.
Y esa conexión, sin duda, se fortalecía en sus encuentros con el Popocatépetl. El volcán, con su silencio imponente, le susurraba al oído las verdades esenciales de la vida. Le recordaba que la grandeza no está en la fama ni en el poder, sino en la humildad, en la honestidad, en el amor al prójimo. Y Javier, con el corazón agradecido, regresaba a la ciudad renovado, fortalecido, listo para seguir cantando al amor, a la vida, a México. Cantando con el alma, con la pasión, con la entrega que lo caracterizaban, cantando como solo él sabía hacerlo. Cerrá los ojos por un momento y simplemente sentís el eco de su voz. La voz de Javier, forjada en los festivales escolares de Tacubaya, donde un niño llamado Gabriel Siria Levario ya apuntaba maneras, se extendía ahora como la sombra de un gigante gentil sobre el Caribe. Permitime una pausa, respirá profundo, el aire es denso, cargado de humedad y promesas. Va a Puerto Rico, Islas donde el eco de Llorarás, aquel álbum que lo catapultó tras la sabia recomendación de Felipe Valdés Leal de abandonar la imitación de Pedro Infante, vibraba con una intensidad particular. La gente morena y apasionada lo recibía con los brazos abiertos, reconociendo en él a un hermano, a un confidente. Pero como toda conquista, el sabor del éxito venía acompañado de una melancolía sorda, un eco distante de la familia, de los amigos, del México que latía en su sangre. Imagínate por un instante las noches estrelladas de La Habana, el aroma a tabaco y ron mezclándose con las notas de su voz. Los aplausos, las flores, el calor del público, todo era embriagador, pero no lograba llenar el vacío que dejaba la distancia. Era un precio que pagaba por el don que le había sido concedido, por ese talento que había florecido desde aquellos tempranos años 40, cuando con apenas 16 ya se unía al Mariachi Metepec. ¿Podía un hombre realmente poseer el mundo entero si a cambio debía renunciar a su propio hogar? Esa era la pregunta que a menudo se hacía Javier mientras la brisa marina le acariciaba el rostro. Ahora deja que el silencio te envuelva, es necesario. Las giras eran agotadoras, sí, pero también eran una ventana a otras culturas, a otras formas de sentir y de amar. En Puerto Rico, la cadencia del hablar, la mezcla de ritmos africanos y españoles le recordaban a sus raíces, a esa Tacubaya donde todo había comenzado un 4 de septiembre de 1931. Y allí, en medio de esa vorágine de emociones, la nostalgia se convertía en inspiración. Era como si el sabor amargo de la distancia le diera un nuevo matiz a su voz, una profundidad que conmovía hasta al más insensible. Es curioso, ¿no?, cómo el dolor puede ser el caldo de cultivo de la belleza. Javier lo sabía, lo sentía en cada poro de su piel, y por eso, a pesar de la fama, a pesar de los discos de platino que comenzaron a llegarle tras aquel 5 de septiembre de 1957, a pesar de las multitudes que coreaban su nombre, nunca olvidó de dónde venía. Siempre mantuvo los pies en la tierra, y quizás esa era la clave de su conexión tan profunda con el pueblo. El éxito, como un torbellino, lo arrastraba de un lado a otro. Pero Javier Solís, el hombre detrás del mito, seguía siendo Gabriel Siria Levario, el niño de Tacubaya que cantaba rancheras en Plaza Garibaldi y calle Honduras, mientras trabajaba como carnicero en La Providencia, allá por 1948. Descansa un momento, cerrá los ojos, intentá recordar un aroma, una textura, una voz. La fama, inevitablemente, trae consigo el escrutinio público, la invasión a la intimidad. Y Javier, un hombre apasionado y visceral, no escapó a ese destino. Su vida amorosa, como un bolero, estuvo llena de melodías dulces y acordes disonantes. Los amores prohibidos, relaciones que florecían al amparo de la noche, lejos de los reflectores y los flashes, mujeres que se rendían ante su voz, ante su mirada profunda, ante ese magnetismo que lo hacía irresistible. Historias furtivas, encuentros fugaces que dejaban una huella imborrable en su corazón. Quizás pensás que estoy exagerando, pero te aseguro que no. Javier era un hombre de carne y hueso, con pasiones desbordadas y contradicciones internas. Un artista que vivía intensamente, que amaba con locura y que sufría en silencio.
Recordá que antes de ser Javier Solís, el ídolo de multitudes, fue simplemente Gabriel, un joven que soñaba con cantar y que se ganaba la vida como podía. Y ese Gabriel, a pesar de la fama, seguía latiendo con fuerza en su interior. Ahora respira profundo, relaja los hombros, deja que la tensión se vaya. La pasión, a menudo, lo llevaba por caminos peligrosos a situaciones comprometedoras, pero él era así un torbellino de emociones que no podía controlar, y esas pasiones, esos amores prohibidos, eran parte inseparable de su ser, de su arte. Eran la gasolina que alimentaba su voz, el fuego que le daba vida a sus canciones. El secreto de los ojos negros, esa mirada que lo decía todo sin necesidad de palabras, una mirada que reflejaba la alegría, la tristeza, la pasión, el dolor, una mirada que seducía, que conmovía, que invitaba a la intimidad. ¿Cuántas mujeres se habrán perdido en esos ojos profundos, buscando un refugio, un consuelo, un amor eterno? La verdad es que nunca lo sabremos. Pero lo que sí sabemos es que Javier amó intensamente, que vivió sin reservas y que dejó una huella imborrable en el corazón de quienes lo conocieron. Necesitas un respiro, deja que el silencio te abrace. En medio de esa vorágine de emociones, Javier encontró refugio en la poesía. Los versos de Neruda, con su carga erótica y su compromiso social, resonaban en su alma como un eco de sus propias vivencias. La melancolía, el amor, la muerte, temas recurrentes en la obra del poeta chileno, encontraban en la voz de Javier una nueva dimensión, una nueva forma de expresión. Y ahí es donde reside la transgresión artística. Javier no se limitó a interpretar canciones, sino que las hizo suyas, las transformó, les dio su propio sello. Tomó prestados los versos de Neruda y los adaptó a su estilo, a su sensibilidad, a su mundo. Fue un acto de rebeldía, sí, pero también un acto de amor, un homenaje a un poeta que lo inspiraba y lo conmovía. Imagina por un momento a Javier sentado en una cantina, con una copa de tequila en la mano, leyendo los versos de 20 poemas de amor y una canción desesperada. La noche, oscura y silenciosa, lo envuelve en su manto protector. Afuera, la ciudad duerme ajena a sus desvelos. Adentro, su alma se debate entre el amor y la desesperación. ¿Te das cuenta? La inspiración poética no siempre surge de la alegría, sino también del dolor, de la angustia, de la soledad, y Javier lo sabía, lo sentía en cada fibra de su ser. Por eso sus interpretaciones eran tan intensas, tan conmovedoras, porque no eran simples canciones, sino pedazos de su alma, fragmentos de su vida. Ahora cerrá los ojos, respira profundo, deja que la música te transporte a otro lugar. La fama, el éxito, el reconocimiento, todo eso puede ser embriagador, pero también puede ser una trampa. Y Javier, como tantos otros artistas, no fue inmune a los peligros de la adicción. El rostro en el espejo roto, la imagen de un hombre que se ve a sí mismo desfigurado, deformado por el alcohol, por las drogas, por la presión de la fama. La lucha contra la adicción es una batalla constante, una guerra interna que se libra en el silencio de la noche. Y Javier, a pesar de su talento, a pesar de su carisma, era vulnerable, frágil, humano. Recordá que detrás del ídolo había un hombre con miedos, con inseguridades, con demonios internos que lo atormentaban. Un hombre que buscaba refugio en el alcohol, en las drogas, en los placeres efímeros que le ofrecía la fama. Pero esos refugios, en lugar de brindarle paz, lo hundían cada vez más en la oscuridad. La fragilidad humana, esa condición que nos iguala a todos, sin importar nuestra raza, nuestra religión, nuestro estatus social. Javier era un hombre fuerte, sí, pero también era vulnerable, susceptible a las tentaciones, a los vicios, a los excesos. Y esa vulnerabilidad, esa fragilidad, eran parte inseparable de su ser, de su arte. Permitime un instante de silencio, es necesario para reflexionar. Pero incluso en los lugares más oscuros, en los abismos más profundos, siempre hay una luz de esperanza. Y Javier encontró esa luz en la cantina, en el lugar donde se reunían los marginados, los olvidados, los desamparados. Allí, en medio del humo, del alcohol, de las risas y las lágrimas, encontró un consuelo, una compañía, una forma de redención. El ángel en la cantina,
Una figura paradójica, contradictoria, pero también profundamente humana. Javier no era un santo ni pretendía serlo. Era un hombre con virtudes y defectos, con aciertos y errores. Pero era un hombre que amaba a su pueblo, que se identificaba con sus sufrimientos, que les cantaba a sus alegrías y a sus tristezas. Y en la cantina, en medio de esos rostros curtidos por el sol y por la vida, Javier encontraba una conexión auténtica, genuina. Allí se sentía libre para ser él mismo, sin máscaras, sin poses, sin falsedades. Allí se sentía parte de algo más grande, de una comunidad que lo acogía con los brazos abiertos. ¿Te das cuenta? La redención no siempre se encuentra en los lugares más expected. A veces está en los rincones más oscuros, en los lugares donde nadie quiere ir, y Javier lo sabía. Por eso no le temía a la cantina ni a sus habitantes. Al contrario, los amaba, los respetaba, los consideraba sus hermanos. Ahora respira profundo, deja que la música te envuelva, y recordá que incluso en los momentos más difíciles siempre hay una luz de esperanza que nos guía hacia la redención. La voz de Javier, forjada en los festivales escolares de Tacubaya, donde un niño llamado Gabriel Siria Levario ya apuntaba maneras, se extendía ahora como la sombra de un gigante gentil sobre el Caribe. Permitime una pausa, respira profundo, el aire es denso, cargado de humedad y promesas. Va a Puerto Rico, Islas donde el eco de Llorarás, aquel álbum que lo catapultó tras la sabia recomendación de Felipe Valdés Leal de abandonar la imitación de Pedro Infante, vibraba con una intensidad particular. La gente morena y apasionada lo recibía con los brazos abiertos, reconociendo en él a un hermano, a un confidente. Pero como toda conquista, el sabor del éxito venía acompañado de una melancolía sorda, un eco distante de la familia, de los amigos, del México que latía en su sangre. Imagínate por un instante las noches estrelladas de La Habana, el aroma a tabaco y ron mezclándose con las notas de su voz. Los aplausos, las flores, el calor del público, todo era embriagador, pero no lograba llenar el vacío que dejaba la distancia. Era un precio que pagaba por el don que le había sido concedido, por ese talento que había florecido desde aquellos tempranos años 40, cuando con apenas 16 ya se unía al Mariachi Metepec. ¿Podía un hombre realmente poseer el mundo entero si a cambio debía renunciar a su propio hogar? Esa era la pregunta que a menudo se hacía Javier mientras la brisa marina le acariciaba el rostro. Ahora deja que el silencio te envuelva, es necesario. Las giras eran agotadoras, sí, pero también eran una ventana a otras culturas, a otras formas de sentir y de amar. En Puerto Rico, la cadencia del hablar, la mezcla de ritmos africanos y españoles le recordaban a sus raíces, a esa Tacubaya donde todo había comenzado un 4 de septiembre de 1931. Y allí, en medio de esa vorágine de emociones, la nostalgia se convertía en inspiración. Era como si el sabor amargo de la distancia le diera un nuevo matiz a su voz, una profundidad que conmovía hasta al más insensible. Es curioso, ¿no?, cómo el dolor puede ser el caldo de cultivo de la belleza. Javier lo sabía, lo sentía en cada poro de su piel, y por eso, a pesar de la fama, a pesar de los discos de platino que comenzaron a llegarle tras aquel 5 de septiembre de 1957, a pesar de las multitudes que coreaban su nombre, nunca olvidó de dónde venía. Siempre mantuvo los pies en la tierra, y quizás esa era la clave de su conexión tan profunda con el pueblo. El éxito, como un torbellino, lo arrastraba de un lado a otro. Pero Javier Solís, el hombre detrás del mito, seguía siendo Gabriel Siria Levario, el niño de Tacubaya que cantaba rancheras en Plaza Garibaldi y calle Honduras, mientras trabajaba como carnicero en La Providencia, allá por 1948. Descansa un momento, cerrá los ojos, intentá recordar un aroma, una textura, una voz. La fama, inevitablemente, trae consigo el escrutinio público, la invasión a la intimidad. Y Javier, un hombre apasionado y visceral, no escapó a ese destino. Su vida amorosa, como un bolero, estuvo llena de melodías dulces y acordes disonantes. Los amores prohibidos, relaciones que florecían al amparo de la noche, lejos de los reflectores y los flashes,
Mujeres que se rendían ante su voz, ante su mirada profunda, ante ese magnetismo que lo hacía irresistible. Historias furtivas, encuentros fugaces que dejaban una huella imborrable en su corazón. Quizás pensás que estoy exagerando, pero te aseguro que no. Javier era un hombre de carne y hueso, con pasiones desbordadas y contradicciones internas. Un artista que vivía intensamente, que amaba con locura y que sufría en silencio. Recordá que antes de ser Javier Solís, el ídolo de multitudes, fue simplemente Gabriel, un joven que soñaba con cantar y que se ganaba la vida como podía. Y ese Gabriel, a pesar de la fama, seguía latiendo con fuerza en su interior. Ahora respira profundo, relaja los hombros, deja que la tensión se vaya. La pasión, a menudo, lo llevaba por caminos peligrosos a situaciones comprometedoras, pero él era así un torbellino de emociones que no podía controlar, y esas pasiones, esos amores prohibidos, eran parte inseparable de su ser, de su arte. Eran la gasolina que alimentaba su voz, el fuego que le daba vida a sus canciones. El secreto de los ojos negros, esa mirada que lo decía todo sin necesidad de palabras, una mirada que reflejaba la alegría, la tristeza, la pasión, el dolor, una mirada que seducía, que conmovía, que invitaba a la intimidad. ¿Cuántas mujeres se habrán perdido en esos ojos profundos, buscando un refugio, un consuelo, un amor eterno? La verdad es que nunca lo sabremos, pero lo que sí sabemos es que Javier amó intensamente, que vivió sin reservas y que dejó una huella imborrable en el corazón de quienes lo conocieron. Necesitas un respiro, deja que el silencio te abrace. En medio de esa vorágine de emociones, Javier encontró refugio en la poesía. Los versos de Neruda, con su carga erótica y su compromiso social, resonaban en su alma como un eco de sus propias vivencias. La melancolía, el amor, la muerte. Temas recurrentes en la obra del poeta chileno encontraban en la voz de Javier una nueva dimensión, una nueva forma de expresión. Y ahí es donde reside la transgresión artística. Javier no se limitó a interpretar canciones, sino que las hizo suyas, las transformó, les dio su propio sello. Tomó prestados los versos de Neruda y los adaptó a su estilo, a su sensibilidad, a su mundo. Fue un acto de rebeldía, sí, pero también un acto de amor, un homenaje a un poeta que lo inspiraba y lo conmovía. Imagina por un momento a Javier, sentado en una cantina, con una copa de tequila en la mano, leyendo los versos de 20 poemas de amor y una canción desesperada. La noche, oscura y silenciosa, lo envuelve en su manto protector. Afuera, la ciudad duerme ajena a sus desvelos. Adentro, su alma se debate entre el amor y la desesperación. ¿Te das cuenta? La inspiración poética no siempre surge de la alegría, sino también del dolor, de la angustia, de la soledad, y Javier lo sabía, lo sentía en cada fibra de su ser. Por eso sus interpretaciones eran tan intensas, tan conmovedoras, porque no eran simples canciones, sino pedazos de su alma, fragmentos de su vida. Ahora cerrá los ojos, respira profundo, deja que la música te transporte a otro lugar. La fama, el éxito, el reconocimiento, todo eso puede ser embriagador, pero también puede ser una trampa. Y Javier, como tantos otros artistas, no fue inmune a los peligros de la adicción. El rostro en el espejo roto, la imagen de un hombre que se ve a sí mismo desfigurado, deformado por el alcohol, por las drogas, por la presión de la fama. La lucha contra la adicción es una batalla constante, una guerra interna que se libra en el silencio de la noche. Y Javier, a pesar de su talento, a pesar de su carisma, era vulnerable, frágil, humano. Recordá que detrás del ídolo había un hombre con miedos, con inseguridades, con demonios internos que lo atormentaban. Un hombre que buscaba refugio en el alcohol, en las drogas, en los placeres efímeros que le ofrecía la fama. Pero esos refugios, en lugar de brindarle paz, lo hundían cada vez más en la oscuridad. La fragilidad humana, esa condición que nos iguala a todos, sin importar nuestra raza, nuestra religión, nuestro estatus social. Javier era un hombre fuerte, sí, pero también era vulnerable, susceptible a las tentaciones, a los vicios, a los excesos. Y esa vulnerabilidad, esa fragilidad, eran parte inseparable de su ser, de su arte.
Permitime un instante de silencio, es necesario para reflexionar. Pero incluso en los lugares más oscuros, en los abismos más profundos, siempre hay una luz de esperanza. Y Javier encontró esa luz en la cantina, en el lugar donde se reunían los marginados, los olvidados, los desamparados. Allí, en medio del humo, del alcohol, de las risas y las lágrimas, encontró un consuelo, una compañía, una forma de redención. El ángel en la cantina, una figura paradójica, contradictoria, pero también profundamente humana. Javier no era un santo ni pretendía serlo. Era un hombre con virtudes y defectos, con aciertos y errores. Pero era un hombre que amaba a su pueblo, que se identificaba con sus sufrimientos, que les cantaba a sus alegrías y a sus tristezas. Y en la cantina, en medio de esos rostros curtidos por el sol y por la vida, Javier encontraba una conexión auténtica, genuina. Allí se sentía libre para ser él mismo, sin máscaras, sin poses, sin falsedades. Allí se sentía parte de algo más grande, de una comunidad que lo acogía con los brazos abiertos. ¿Te das cuenta? La redención no siempre se encuentra en los lugares más expected. A veces está en los rincones más oscuros, en los lugares donde nadie quiere ir, y Javier lo sabía. Por eso no le temía a la cantina ni a sus habitantes. Al contrario, los amaba, los respetaba, los consideraba sus hermanos. Ahora respira profundo, deja que la música te envuelva, y recordá que incluso en los momentos más difíciles siempre hay una luz de esperanza que nos guía hacia la redención. La fe, amigo mío, la fe. ¿Alguna vez te has detenido a pensar en el peso que puede tener una promesa, un juramento sellado con el corazón? Javier, aquel muchacho que correteaba por las calles de Tacubaya allá por los años 30, Gabriel Siria Levario, nacido un 4 de septiembre de 1931, creció aferrado a esa fe, a esa certeza de que algo superior velaba por él. Descansa un momento. Cierra los ojos y visualiza aquella Tacubaya polvorienta, el aroma de los puestos de comida, el sonido de los pregones. Su infancia, marcada por la ausencia de sus padres y el cuidado de su tío, lo llevó a buscar refugio en lo divino. Y la Virgen de Guadalupe, la morenita del Tepeyac, se convirtió en su faro, en su guía. Él, que cantaba en los festivales escolares, ese niño inquieto que soñaba con ser grande, le prometió a la Virgen que si la suerte le sonreía, le dedicaría su talento, su voz, su vida. Ya que la suerte le sonrió. Desde sus inicios en el Bar Azteca, donde Manuel Garay le sugirió adoptar el nombre artístico de Javier Solís, hasta su audición con Felipe Valdés Leal en Discos Columbia, recomendado por Julio Rodríguez del trío Los Panchos, cada paso parecía guiado por una mano invisible. Recuerda su primer sencillo, ¿Qué te importa y por qué negar?, grabado a fines de 1955. Ahí comenzaba a tejerse la leyenda. Respira hondo, siente la vibración de esas notas que marcarían una época. La promesa a la Virgen era una deuda sagrada, un compromiso que Javier llevaba tatuado en el alma. En cada canción, en cada presentación, en cada éxito, él sentía la presencia de la Virgen, su protección constante. Y en los momentos de duda, en los instantes de soledad, se aferraba a esa fe inquebrantable, a esa certeza de que no estaba solo. Acapulco, Acapulco, ese paraíso terrenal donde el sol besa la piel y el mar susurra secretos al oído. Javier, agotado por el ritmo vertiginoso de su carrera, por las grabaciones interminables, dicen que grabó 379 canciones en tan solo 10 años, buscaba refugio en la costa, en la inmensidad del Pacífico. Tómate un respiro, siente la brisa marina en tu rostro. Caminaba por la arena, descalzo, sintiendo la frescura del agua salada en sus pies. Observaba el horizonte, el encuentro infinito entre el cielo y el mar, y encontraba una paz que parecía esquiva en la Ciudad de México, entre luces y escenarios. Acapulco era su santuario, su lugar de escape, el sitio donde podía reconectar consigo mismo, con su esencia. Allí, lejos del bullicio y la fama, Javier se permitía ser simplemente Gabriel, aquel muchacho que soñaba con cantar, aquel hombre que amaba la vida. En Acapulco se sentía libre, renovado, listo para enfrentar los desafíos que le deparaba el destino. Imaginemos juntos ese momento, el sol cayendo a plomo, pintando de naranja el horizonte, y Javier contemplando la inmensidad del océano, sintiendo la paz invadir su ser.
Y el legado, amigo mío, el legado. ¿Qué queda de nosotros cuando nos vamos? ¿Qué huellas dejamos en el mundo? Javier Solís, aquel que firmó su primer contrato discográfico allá por 1950, grabó Punto Negro y Tómate esa copa. Ese que se unió al Mariachi Metepec con apenas 16 años, ese que recibió su primer disco de platino el 5 de septiembre de 1957, dejó una herencia musical invaluable. Un tesoro que sigue vivo en las nuevas generaciones. Cierra los ojos y escucha con atención. Sus hijos, herederos de su sangre y de su talento, han continuado su obra manteniendo viva su memoria. Y aunque la fama y el reconocimiento son importantes, lo más valioso es el amor y el respeto que transmitió a sus seres queridos. La música de Javier Solís, esa que revolucionó el mariachi incorporando letras urbanas y adaptaciones latinoamericanas, sigue sonando en cada rincón de Latinoamérica, uniendo corazones y despertando emociones. Su legado no se limita a sus hijos biológicos. Su música, su voz, su estilo han influenciado a miles de artistas, a generaciones enteras de cantantes que lo admiran y lo imitan. Javier Solís, el rey del bolero ranchero, vive en cada nota, en cada verso, en cada interpretación. Relájate, deja que la música te inunde. Su voz, ¿alguna vez te has preguntado qué hace que una voz sea única, especial, inolvidable? La voz de Javier Solís, ese que en los años 40 usaba el seudónimo Javier Luquín imitando a Pedro Infante, era un misterio, un enigma que cautivaba a quien la escuchaba. Felipe Valdés Leal lo convenció de abandonar esa imitación y ahí nació el Javier Solís que todos conocemos. Respira hondo, deja que el silencio te hable. Su técnica vocal, depurada y perfeccionada a lo largo de años de práctica y dedicación, era impecable. Pero más allá de la técnica, lo que realmente impactaba era la emoción que transmitía con cada palabra, con cada frase. Javier cantaba con el alma, con el corazón, y lograba conectar con el público de una manera profunda y auténtica. Su voz era un torrente de sentimientos, un río de pasión que arrastraba consigo a quien lo escuchaba. Cantaba al amor, al desamor, a la alegría, a la tristeza, a la vida misma, y lo hacía con una honestidad y una sinceridad que conmovían hasta las lágrimas. Esa voz, ese timbre inconfundible, esa manera única de interpretar, es lo que hace que Javier Solís sea irrepetible, eterno. Cierra los ojos y déjate llevar por la magia de su voz. Y el bolero, esa joya de la música latinoamericana, ese género que habla de amor, de pasión, de desengaño, de esperanza. Javier Solís, con su voz inigualable, llevó el bolero a nuevas alturas, lo convirtió en un himno, en una bandera que unía a los pueblos de Latinoamérica. Sus letras, cargadas de poesía y sentimiento, resonaban en el alma de quienes las escuchaban. Hablaban de experiencias universales, de emociones compartidas, de anhelos y sueños que todos hemos sentido alguna vez. Javier cantaba al amor prohibido, al amor imposible, al amor que duele, al amor que cura. Y lo hacía con una sensibilidad y una elegancia que lo convirtieron en un ícono, en un referente. Llorarás, grabado en 1959, es un ejemplo perfecto de su maestría en el bolero. Cada verso, cada nota, cada inflexión de su voz transmiten una carga emocional que estremece el alma. Sus álbumes Fantasía Española y Trópico, grabados entre 1962 y 1963 con canciones de Agustín Lara, son una muestra de su versatilidad y su talento para interpretar diferentes géneros musicales. Javier Solís entendía el alma latinoamericana, sus pasiones, sus dolores, sus esperanzas, y supo plasmar todo eso en sus canciones, convirtiéndose en la voz de un pueblo, en el intérprete de sus sueños. Ese legado, esa conexión profunda con el alma latinoamericana, es lo que hace que su música siga viva, resonando en nuestros corazones generación tras generación. Su muerte, un 19 de abril de 1966, nos dejó huérfanos de su talento, pero su voz sigue presente. Aquí, en el Biógrafo Nocturno, queremos acompañarte. Dinos desde qué ciudad nos escuchas, qué hora marca tu reloj y a quién dedicar nuestra próxima biografía. Suscríbete, activa las notificaciones y deja tu like. La fe, amigo mío, la fe.
¿Alguna vez te has detenido a pensar en el peso que puede tener una promesa, un juramento sellado con el corazón? Javier, aquel muchacho que correteaba por las calles de Tacubaya allá por los años 30, Gabriel Siria Levario, nacido un 4 de septiembre de 1931, creció aferrado a esa fe, a esa certeza de que algo superior velaba por él. Descansa un momento. Cierra los ojos y visualiza aquella Tacubaya polvorienta, el aroma de los puestos de comida, el sonido de los pregones. Su infancia, marcada por la ausencia de sus padres y el cuidado de su tío, lo llevó a buscar refugio en lo divino. Y la Virgen de Guadalupe, la morenita del Tepeyac, se convirtió en su faro, en su guía. Él, que cantaba en los festivales escolares, ese niño inquieto que soñaba con ser grande, le prometió a la Virgen que si la suerte le sonreía, le dedicaría su talento, su voz, su vida. Ya que la suerte le sonrió. Desde sus inicios en el Bar Azteca, donde Manuel Garay le sugirió adoptar el nombre artístico de Javier Solís, hasta su audición con Felipe Valdés Leal en Discos Columbia, recomendado por Julio Rodríguez del trío Los Panchos, cada paso parecía guiado por una mano invisible. Recuerda su primer sencillo, ¿Qué te importa y por qué negar?, grabado a fines de 1955. Ahí comenzaba a tejerse la leyenda. Respira hondo, siente la vibración de esas notas que marcarían una época. La promesa a la Virgen era una deuda sagrada, un compromiso que Javier llevaba tatuado en el alma. En cada canción, en cada presentación, en cada éxito, él sentía la presencia de la Virgen, su protección constante. Y en los momentos de duda, en los instantes de soledad, se aferraba a esa fe inquebrantable, a esa certeza de que no estaba solo. Acapulco, Acapulco, ese paraíso terrenal donde el sol besa la piel y el mar susurra secretos al oído. Javier, agotado por el ritmo vertiginoso de su carrera, por las grabaciones interminables, dicen que grabó 379 canciones en tan solo 10 años, buscaba refugio en la costa, en la inmensidad del Pacífico. Tómate un respiro, siente la brisa marina en tu rostro. Caminaba por la arena, descalzo, sintiendo la frescura del agua salada en sus pies. Observaba el horizonte, el encuentro infinito entre el cielo y el mar, y encontraba una paz que parecía esquiva en la Ciudad de México, entre luces y escenarios. Acapulco era su santuario, su lugar de escape, el sitio donde podía reconectar consigo mismo, con su esencia. Allí, lejos del bullicio y la fama, Javier se permitía ser simplemente Gabriel, aquel muchacho que soñaba con cantar, aquel hombre que amaba la vida. En Acapulco se sentía libre, renovado, listo para enfrentar los desafíos que le deparaba el destino. Imaginemos juntos ese momento, el sol cayendo a plomo, pintando de naranja el horizonte, y Javier contemplando la inmensidad del océano, sintiendo la paz invadir su ser. Y el legado, amigo mío, el legado. ¿Qué queda de nosotros cuando nos vamos? ¿Qué huellas dejamos en el mundo? Javier Solís, aquel que firmó su primer contrato discográfico allá por 1950, grabó Punto Negro y Tómate esa copa, ese que se unió al Mariachi Metepec con apenas 16 años, ese que recibió su primer disco de platino el 5 de septiembre de 1957, dejó una herencia musical invaluable. Un tesoro que sigue vivo en las nuevas generaciones. Cierra los ojos y escucha con atención. Sus hijos, herederos de su sangre y de su talento, han continuado su obra, manteniendo viva su memoria. Y aunque la fama y el reconocimiento son importantes, lo más valioso es el amor y el respeto que transmitió a sus seres queridos. La música de Javier Solís, esa que revolucionó el mariachi incorporando letras urbanas y adaptaciones latinoamericanas, sigue sonando en cada rincón de Latinoamérica, uniendo corazones y despertando emociones. Su legado no se limita a sus hijos biológicos. Su música, su voz, su estilo han influenciado a miles de artistas, a generaciones enteras de cantantes que lo admiran y lo imitan. Javier Solís, el rey del bolero ranchero, vive en cada nota, en cada verso, en cada interpretación. Relájate, deja que la música te inunde. Su voz, ¿alguna vez te has preguntado qué hace que una voz sea única, especial, inolvidable? La voz de Javier Solís, ese que en los años 40 usaba el seudónimo Javier Luquín imitando a Pedro Infante, era un misterio, un enigma que cautivaba a quien la escuchaba. Felipe Valdés Leal lo convenció de abandonar esa imitación y ahí nació el Javier Solís que todos conocemos. Respira hondo, deja que el silencio te hable.
Su técnica vocal, depurada y perfeccionada a lo largo de años de práctica y dedicación, era impecable. Pero más allá de la técnica, lo que realmente impactaba era la emoción que transmitía con cada palabra, con cada frase. Javier cantaba con el alma, con el corazón, y lograba conectar con el público de una manera profunda y auténtica. Su voz era un torrente de sentimientos, un río de pasión que arrastraba consigo a quien lo escuchaba. Cantaba al amor, al desamor, a la alegría, a la tristeza, a la vida misma, y lo hacía con una honestidad y una sinceridad que conmovían hasta las lágrimas. Esa voz, ese timbre inconfundible, esa manera única de interpretar, es lo que hace que Javier Solís sea irrepetible, eterno. Cierra los ojos y déjate llevar por la magia de su voz. Y el bolero, esa joya de la música latinoamericana, ese género que habla de amor, de pasión, de desengaño, de esperanza. Javier Solís, con su voz inigualable, llevó el bolero a nuevas alturas, lo convirtió en un himno, en una bandera que unía a los pueblos de Latinoamérica. Sus letras, cargadas de poesía y sentimiento, resonaban en el alma de quienes las escuchaban. Hablaban de experiencias universales, de emociones compartidas, de anhelos y sueños que todos hemos sentido alguna vez. Javier cantaba al amor prohibido, al amor imposible, al amor que duele, al amor que cura. Y lo hacía con una sensibilidad y una elegancia que lo convirtieron en un ícono, en un referente. Llorarás, grabado en 1959, es un ejemplo perfecto de su maestría en el bolero. Cada verso, cada nota, cada inflexión de su voz transmiten una carga emocional que estremece el alma. Sus álbumes Fantasía Española y Trópico, grabados entre 1962 y 1963 con canciones de Agustín Lara, son una muestra de su versatilidad y su talento para interpretar diferentes géneros musicales. Javier Solís entendía el alma latinoamericana, sus pasiones, sus dolores, sus esperanzas, y supo plasmar todo eso en sus canciones, convirtiéndose en la voz de un pueblo, en el intérprete de sus sueños. Ese legado, esa conexión profunda con el alma latinoamericana, es lo que hace que su música siga viva, resonando en nuestros corazones generación tras generación. Su muerte, un 19 de abril de 1966, nos dejó huérfanos de su talento, pero su voz sigue presente. Aquí, en el Biógrafo Nocturno, queremos acompañarte. Dinos desde qué ciudad nos escuchas, qué hora marca tu reloj y a quién dedicar nuestra próxima biografía. Suscríbete, activa las notificaciones y deja tu like.